เราต้องฝึกสมองให้ชินกับการออกเสียงที่มีการสั่นในคอในที่นี้คือ v แม้เวลาพูดเร็วเราไม่เน้นจะฟังได้ยินแค่ v แต่อย่างน้อยคนพูดจะต้องรู้สึกถึงแรงดันในคอนิดนึงอยู่นะคะดูทบทวนหน่อย save arrive receive เราจะมาอ่านคำเหล่านี้ด้วยกันคำละ2 ครั้งครั้งแรกออกเน้นมากๆเลยเพื่อเป็นการเตือนตัวเองครั้งต่อไปออกปกตินะคะเริ่ม cave cave wave wave slave slave eve eve sleeve sleeve Steve Steve olive olive objective objective five five hive hive love love glove glove stove stove nerve nerve curve curve 12 12 pave pave shave shave behave behave give give live live weave weave achieve achieve receive receive drive drive survive survive move move improve improve starve starve carve carve solve solve involve involve brave brave naive naive active active creative creative effective effective passive passive expensive expensive intensive intensive cave wave slave eve sleeve Steve olive objective 5 hive love glove stove nerve curve 12 pave shave behave give live weave achieve receive drive survive move improve starve carve solve involve brave naive active creative effective passive expensive intensive Practice the words, but don't forget to check that throat vibration, okay? Then you're all set. See you next time. Bye.